Jadi namanya utang piutang itu kan ada perjanjian ya, perjanjian pinjam meminjam. Ini tuh gak ada bukti, warawiri ngomong ina itu di TV. Aduh, bentar lagi mau jadi penyanyi katanya. Suaranya aja rempag, bingung siapa yang mau bayar. Kalau aku gimana? Anda rempag gak suaranya? Gak tau ya. Merdu kayaknya Anda ya.